Praegu aga jätkame Tallinna rohelise algatusega ehk pealinna keskkonnahoiu arengukava koostamisega. See võimaldab panna kirja kõik Tallinna arengu jaoks olulised keskkonda kaitsvad tegevused ja eesmärgid. Kesksel kohal on siin puhas õhk, puhas vesi, müra vähendamine ja looduskeskkonna kaitsmine. Tallinn algatas keskkonnahoiu arengukava väljatöötamist. Selle eesmärk on muuta linnaõhk ja vesi võimalikult puhtaks, vähendada müra, tuua majade vahele rohkem loodust ja suunata ka elanike keskkonna teadlikumalt käituma. Kuna inimesed on tulnud linnadesse elama, siis ongi linnavalitsuste ja kohalike omavalitsuste ülesanne teha inimestel elu võimalikult mugavaks siin linnas, et linn oleks roheline, et puhta õhuga, et vesi oleks puhas, et õhk oleks puhas, mida inimesed hingavad, et loomad tunneksid ennast hästi, kes siin elavad. Linnaõhk ja müra olevad Tallinnas kõige rohkem seotud autostumisega ning just selles vallas olevad meil ka kõige rohkem arenguruumi. Autodest ei saa kunagi täielikult loobuda, see on selge. Aga lihtsalt see on ka prioriteedi küsimus, et kellel siis nagu linnas peaks olema eelisõigus liikuda ja et kas kõik need liikujad on võrdselt koheldud. Ja alles paar päeva tagasi oli meil linnapea juhtimisel oli meil nõupidamine, kus me siis põhimõtteliselt, väga skemaateliselt küll pandi paika teatud koridorid, kus me võiksime vaadata, kas on sinna võimalik eraldi jalgrattateed teha. Meil on projekteerimine enamus tänavatel olnud nõukogudeaegne ja nõukogudeaegsel olid teised standardid ja nüüd me peame leidma need vabad koridorid ja need liikumusvõimalused, et kuidas ratastega oleks võimalik üldse sõita linnas. Aga kindlasti me saame parandada seda, aga ei tasu oodata, et see juhtub homme või üleomme. Jalgrattatee on ka praktiliselt sama, mis üks auto ridagi ehitada, nii et nad on suhteliselt kallis lõbulinna jaoks, aga me püüame sellega tegeleda. Peale liikluse saastab Tallinnas õhku kõige rohkem ka kohtkütte ahiküttega piirkondades. Kütteperioodi ajal suureneb ahjuküttega õhusaaste märgatavalt, mis tõttu võimaluse korral tuleks ahjuküttele eelistada kaugkütet. Vaieldamatu eelis, mille osas Tallinn on aga teistest Euroopa linnadest ees, on siin elurikkus ja suured rohealad. Kui Euroopa pealinnad peavad tegema suuri jõupingutusi, et muuta nii-öelda kivilinna roheliseks uuesti. Aga Tallinnas on seda rohelust täiesti piisavalt. Ja pigem on Tallinna küsimus selles, kuidas seda hoida. Meil on mõned sellised linnuliigid, mis on väljasuremise äärel. Siin Tallinnas pesitsevad Põhja-Tallinnas. Meil söövad veised, söövad Põhja-Tallinnas ja Pirital nii-öelda niidavad muru, hoiavad loodust puhtana. Et meil on väga palju selliseid asju, mida teistes Euroopa linnades ei ole. Näiteks Tallinn on üks väheseid linnu, kus Euroopas on üldse rabad säilinud. Tallinnas on kaks raba ja me peame seda raba säilitama. Kas teie meelest on Tallinn piisavalt roheline linn? Jaa, on küll. Eesti on üldse väga roheline. On küll väga roheline. Aga mis teeb selle linna roheliseks? Inimesed. Kas inimeste käitumine? Jah. Ja käitumine ja rõõm selle üle, et rohelist on palju ja iga aasta istutatakse ju. Eks ole puud ja põõsaid ja see võid väga rõõmustab. Jah, inimesed tahavad oma linna veel ilusam teha ja see on väga hea. No natuke ikka, aga tööd on alati teha. Kus saaks paremini? Eriti siin kesklinna ümbruses. Ma arvan, et autosid on natuke palju ja võiks nagu jalakäijatele rohkem ruumi olla.